أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأب الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. ХӀокху аяташ чохь АллахӀа боху Ӏазза ва Жалла: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина болу нах, АллахӀе ийман диллина, пайхамарна тӀаьхьадерзина долу нах, «إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه». Нагахь санна шу декхар луш далахь, я оьцуш далахь, оцу декхарца царна юкъаметтиг шу лелош далахь, шуна юкъера цхьаьна болчара вукхунгара юхалург, ахча и доккхуш валахь, билгалъяьккхина царна хенан чохь, цо дӀаяздойла и декхар. «مسمى فاكتبوه», цара дӀаяздойла иза. ТӀаккха: «وليكتب بينكم كاتب بالعدل». Иза декхар оьцуш верг, доккхуш верг, и декхар луш верг, цу шинна юкъахь и декхар дӀаяздеш волчо, цо нийсонца язйойла цо иза. Баккъал нийса, бакъчу агӀор, нийсо ярца, шарӀица догӀучу агӀор яздойла цо иза. «ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله». И декхар дӀаяздеш волу стага, иза юха ма волийла, и декхар дӀаяздан АллахӀа шена Ӏамадинчу агӀор. Ай, Дала бохучу агӀор бен ма яздойла цо иза. И декхар шарӀо бохучу агӀор бен. Нийсонца. «فليكتب وليملل الذي عليه الحق». Цо дӀаяздойла иза. Шега цо ма-аллара. Цу багахь шега хьан ма-аллара. Цо шена диктовать ма-дарра. Иза декхар хьаоьцуш верг вуй цо, юхадала дезаш ву-кх иза. Ша хьаоьцуш долу декхар цо багахула дӀаолу, хӀара, хӀара дӀаязде олий. Вукхо дӀаяздо. ХӀунда аьлча цо иза бохуш хилча, дӀаяздича, цуьнгара и мукъарло хуьлу, и декхар ша цуьнгара даьккхина аьлла. ТӀаккха: «وليتق الله ربه». Шай Делах кхоьрийла иза, и декхар ша дӀаяздечу хенахь. «ولا يبخس منه شيئا». Оцу декхарах цхьа хӀума кӀезиг а ма дойла цо. Ша оцуьнгара хьаоьцуш долу декхар мел эца дезаш ду и? Цо бохучу агӀор оккхала декхар догӀу шена тӀехь хьенехкан дӀадала дезаш бу аьлча, цо бохучу агӀора хьан Хьан ма-аллара дӀаязо дезаш ду цо иза. КӀезиг дан мегар дац цо иза. Цуьнан барам кӀезиг бан мегар дац, я сов баккха мегар дац. Цо оьцуш долу декхар хӀун ду, иза хийца мегар дац. Цуьнан куц-кеп муха ду декхар, иза хийца мегар дац. ТӀаккха боху: «ولا يبخس منه شيئا». Цхьа а агӀор кӀезиг ма дойла цо иза. «فإن كان الذي عليه الحق سفيها», нагахь санна и декхар, и оьцуш верг, и декхар доккхуш верг, цхьа хан яьлча вукхунна дӀадала дезаш верг ву-кх иза. Иза хьекъална кӀезиг долуш валахь, ахча лелада и хууш, даьхни лелада и хууш и вацахь. أو ضعيفا, я гӀийла и валахь. Я гӀийла и валахь, жима хиларца хуьлийла иза. Я хьекъал кӀезиг долуш, коьртана дика воцуш, дукха ца хууш хуьлийла иза. أو لا يستطيع أن يمل, я багахь дӀаала хууш воцуш, ша хӀун язо деза, муха ала деза ца хаьа цунна. Хуьлийла цуьнан мотт ца хууш хуьлийла иза. Кхин агӀор хуьлийла, тайп-тайпана ду бахьанаш. И диктовать далуш вац кхин. ТӀаккха хьан дан деза: «فليملل وليه بالعدل». Оцу стеган, и жимерг, я хьекъал кӀезиг дерг, я мотт ца хууш верг, я цуьнан вали вуй, цунах жоп луш волу стаг вуй, цунна тӀехӀоттийна стаг, цо дӀаэр ду, язде аьлла. Цо диктовать дийр ду. «فليملل وليه بالعدل», нийсонца, нийса агӀор. Бакъ ша ма-дарра. ТӀаккха боху: «واستشهدوا شهيدين من رجالكم». Юха шиъ теш лацалаш. Шайна юкъера ши къонах стаг ву, и теш лацалаш. Церан уьш теш хӀиттабелаш, аша дӀаяздечу хенахь. «فاستشهدوا شهيدين من رجالكم». Хьекъал долуш волуш, фасикъ воцуш волу, тешаме а волуш волу ши стаг. Уьш теш хӀоттавойлаш. «فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء». Ши стаг шун боьрша ши стаг вацахь, цхьа стаг а мегар ву, юха шолгӀа стеган меттана ши зуда хӀоттор ю аша. Цхьа стаге ши зуде. «ممن ترضون من الشهداء». Шу шайна уьш теш хӀиттабан реза берш. Уьш муьлш бу? Церан аманатан, церан динан а шу реза далахь. «أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى». Зуда, шиъ хӀунда хӀоттаеш ю? Зуда йицлуш хила дела. Цхьаъ йицлахь, шолгӀачо важа дагайоуьйтур йолуш. Собар де, хӀей, ахьа хӀун дуьйцу? Муха ца хаьа, вай шимма цхьаьна яздина дага ца догӀу, вай ши теш хӀоттийна дага ца догӀу, хьенех вукхунгахь оьцуш хан дага ца йогӀу аьлла, цхьаъ йицъялар герга ду, шиъ хилча йицъялар кӀезиг хила там бу церан тешаме хир долуш. «ولا يأب الشهداء إذا ما دعوا». Нагахь санна, аша шу кхайкхахь цхьаммо, хьажа хьенех иштта декхар доккхуш вара со, теш хӀуттур вацара шу шиъ аьлча, ца воьдуш дуьхьал ма вала шу шиъ баха АллахӀа. ТӀаккха юха цу шинна и декхар юха, шаьш теш хӀоттийначул хана, и шиъ цара шаьш дина долу тоьшаллина уьш хьашт хилчу хенахь, шаьш дина долу тоьшаллина кхузахь кхочушдахьара аша. Вистхилахь шу шиъ аьлча, цӀе меттахь, шаьш дина долу тоьшалла и дан дезаш ву и шиъ. Шаьш теш шаьш хӀоттийна хӀуманна, цунна тоьшалла дан дезаш ву и шиъ. «ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله». Шу аша кӀадо ма йойла, шуна кӀорда ма дойла боху АллахӀа. И декхар дӀаяздан, кӀезиг далахь и декхар, я дукха далахь и декхар. Шен цӀе тоьхна йолу хен юй, оццул аса хен тоьхна аша яздеш долу декхар, аша и тоьхна йолу хан, хӀара хан юкъа бовлуш, дӀаяздойла аша баха. Вай билгалъяьккхина йолу хен ю, оккхала хен чохь эцна луш ду хьуна, оьцуш ду хьуна хьоьгара аьлла, и хан билгалйоккхуш дӀаяздан, кӀадо ма йойла аша, кӀорда ма дойла шуна. ذلك, боху АллахӀа, ذلكم أقسط عند الله. И декхар дӀаяздар АллахӀан гергахь уггар нийсо дерг ду хьуна иза. وأقوم للشهادة, шахӀадатан уггара, тоьшалла дечу хенахь, уггар кхоччуш, нийсонна герга дерг ду хьуна иза. ДӀаяздар. وأدنى ألا ترتابوا. Шу шеконаш хир йоцург. Уггар шу шеконаш дӀайогӀун дерг ду хьуна. Аша дӀаяздар. إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها. Амма аша юкъахь еш йолу йохк-эцар елахь, аша оьцуш долу даьхни кхузахь далахь, дӀалуш долу даьхни хьоьгахь ду, оьцуш долу товар кхузахь ду, ахча дӀало, товар хьаоьцуш, уьш дӀасаволу, эцу меттехь аша иштта ца яздича, цунна цхьа хӀума дац шуна. Амма кхузахь декхар луш долу хан тоьхна, ахча хьаоьцу ахь, товар тӀаьхьа хьадахьа ахь, я товар хьаоьцу, тӀаьхьа лур ду аьлла, эцу меттехь шеконаш дукха, къийсамаш дукха хуьлу дела, эцу меттехь язйо дезаш ду и дӀа. ТӀаккха, ну, амма аша юкъа лелош йолу йохк-эцар хуьлу, цигахь ца яздича хӀума дац шуна. وأشهدوا إذا تبايعتم. ТӀаккха боху АллахӀа: аша юкъаметтиг йинчу хенахь теш хӀоттавелаш. وأشهدوا إذا تبايعتم. Шаьш шайн юкъаметтиг ечу, шаьш йохк-эцар юкъаметтиг лелочу хенахь, цигахь теш хӀиттабелаш. Шу вовшах къийсалур доцуш. Иза мегаш ду шуна боху. ТӀаккха боху АллахӀа: ولا يضار كاتب ولا شهيد. Аша зе ма дойла. Иза шу декхар дӀаяздеш верг вуй, цунна зе ма дойла аша. Цунна новкъарло ма йойла аша. И теш хӀоттийна болу нах уьш а хьийза ма бойла аша. Иштта цара яздеш болчара а мегар дац зе дан. Оцу яздеш волчо, теш хӀуттуш волчо, оцу хьакъ долчунна а мегар дац. Ша теш хӀоттийна долу оцу хӀуманна тӀехь вукхунна зе дан мегар дац, новкъарло яр мегар дац. Амма аша вовшах новкъарло йой, وإن تفعلوا, аша вовшах зе дой, вовшах хьийза дой аша, فإنه فسوق بكم, иза шу фасикъ хилар ду шуна, шуьгара фискъал йожар ду шуна, АллахӀна муьтӀахь хиларе шу арадохар ду шуна иза. واتقوا الله, шу Делах кхерийла, Дала де бохург дарца, Дала ма де бохург Ӏадитарца. ويعلمكم الله, АллахӀа шуна Ӏамор ду шуна. Шу дуьне а, шу эхарт а там мел деш долу хӀума, шун пайда мел бахьаш долу хӀума АллахӀа Ӏамор ду шуна. والله بكل شيء عليم, АллахӀ массо а хӀума хууш ву шуна. АллахӀ цхьа хӀума къайлавоьдуш дац шуна АллахӀе. ТӀаккха Ӏелам нах цхьа пайданаш хьаьхна кхузахь дуьхьал. Пайда. ЯрхьамукаллахӀ. Шен декхар иза чӀагӀдан йиш ю, АллахӀа шарт дина кхунна. Кхин йолу юкъаметтигаш, Ӏа мел лелош юкъаметтигаш, уьш хьан чӀагӀъян йиш ю-кх, къовсам дӀатоттуш, къийсадалар юкъе дужар доцуш. ДӀаяздойла ахь иза, я тӀе печать тухура ахь, я цхьа нах теш хӀиттабала тайп-тайпана. Вай оха заман чохь нотариуса заверить дайтар. ШолгӀаниг. Ахь и декхар доккхучу хенахь, юкъахула аша декхарш дохучу хенахь, я аренда хуьлийла тайп-тайпана, мехах пайда эцар дара хӀума ялар. Цигахь иза ахь билгалъяьккхина йолу хан яра, иза ваджиб ду хьуна билгалъяккха. Хан билгалъяккхар. Ахь юхалург хӀума лучу хенахь, маца хьалур ду ахь билгалдаккха деза. Я прокат машен оьцуш ву, маца хен чохь хьаяло езаш ю. И хан билгалъяккха ца хилча, ахь цигахь гӀарар хуьлу, цигахь уже цакхетам хуьлу цигахь, хьехор хуьлу цигахь, хьехор мегаш дац. Цунна хан билгалъяккха еза. КхозлагӀниг, хьекъал кӀезиг долу нах хуьлийла иза, жима бер хуьлийла, я исам болу нахана, царна тӀехь вилаят хӀоттар, цара жоп луш стаг тӀехӀоттар царна, иза цунна далил ду оху чохь. Царна биолу пайда, теш хӀоттавар. ХӀара декхар хьуна тӀехь ду-кх аьлла, мукъарло дечу хенахь, хӀара декхар хьуна тӀехь дуй, хьалур долуш дуй аьлча, меттахь ши стаг теш хӀоттар, иза АллахӀа шарт дина вайна, магадина вайна. Кхидолу хьакънаш хуьлийла уьш. Стаг теш хӀотто езаш ю, хьайн хьакъ юхадерзадан чӀагӀдеш, хьайн довр доцуш, ахь стаге хӀума юхалучу хенахь. Ца еллера ахь соьга аьлча ма аьлли иза, тӀаккха махкаме вахча, суде вахча хьо. Далил хӀун ду хьан, ма ду хьоьга, хьо хьайогӀуш ву цуьнгара, хьоьга хьан далил хила ма деза. البينة على المدعي. Билгало, далил хӀума хьайогӀуш волчун. ХӀума цуьнгахь ю. Основа вуй и стаг, и хӀума цуьнан куьг, цуьнан куьг, цу тӀехь ду цуьнан куьг, цуьнан куьг кӀелахь ю иза. Хьо и хьан ю бохуш ву, и машен, масалан, вуьжа машен ваккхаш дезаш ву. А хьан ю баха хьан далил хила деза. Иза меттехь далил ду я ду, меттал Ӏаязйина, хӀара хӀума сан юхалург эцна дац, цо мукъарло дина, хӀокхузахь шиъ теш ву аьлла. Хьан хир долуш дац аьлла. ТӀаккха пхоьалгӀа пайда. Кхоччуш ахь хӀума дӀаяздара, хьан нийса, уггар хьан цхьа нийса хилара, яъни, ахь кхоччуш цхьа хӀума дӀа а яздара, хьан цу тӀехь кхоччуш нийсо яра, иза хьанах ду, цунах ду хьуна иза боху цо, яздеш волу стага цунна язйо хаар, нийса язъян хаар, оьшуш долу дешнаш дахкадан хаар цунна. ХӀора муьлххачу меттехь, цо лелош йолу юкъаметтигахь. И дика хаар доьзна ду хьуна хьан кхоччуш хьайн хьакъ ахь чӀагӀдар. Цо цхьа гӀурт базбахь, цхьа шеко йолуш хӀуманаш яздахь, кхеташ доцуш хӀуманаш цо яздахь, хьан хьакъ иза кхоччуш юхадерзадар хир дац цунна. Кхоччуш хьайн хьакъ чӀагӀдан лууш валахь, оьшуш нийса язъяр хууш волу стаг лаца веза ахь. ЯлхолгӀаниг. Мегаш дац зе дан. Цхьанне зе дан мегар дац, шен хьакъ чӀагӀдан воллар аьлла. Догара хьуна хьан цхьа хӀума юхалуш ван, кхин волу новкъахь воьдуш волу стаг сиха шен воьдуш ву, иза йиш яц цунна. Хьенех, хьан вагӀара, теш хӀоттара бохуш, со автобус тӀехь вуьйш ву, машен тӀехь вуьйш ву, я цхьа воьдуш ву, со йиш яц аьлла, дӀавахийта веза стаг. Хьайн хьакъ меттахӀоттараш нах хьийзабан мегар дац. Иштта дӀаяздечу хенахь, и делахь, важа делахь, иштта язъелахь бохуш стаг хан йойуш. Цхьаъ дӀаяздеш, и дӀадаккха важа олуш бохуш, хьийзо мегар дац стаг, цунна зе дан мегар дац. Хьуна гӀуллакхана лелаш ма ву, цунна хуьлуш ма дац. Хьан декхар дӀаяздеш хуьлийла, я хьуна теш гӀуттуш верг. Иштта, вукхунна а мегар дац. Хьоьга дӀаязде аьлча, хьо цунна гӀуллакх деш валахь, Делан дуьхьа де и гӀуллакх, гал агӀор, нийса агӀор гал ма даккха цунна. Хьо теш гӀуттуш валахь, харцо ма йийца. Делан дуьхьа деш ма ду и хӀуманаш, ахьа а дан мегар дац. Цунна вовшах зенаш хила мегар дац. Декъала волчу АллахӀа, вайн лелош йолу юкъаметтигаш Дала билгалъяьккхинчу агӀор, шарӀо бохучу агӀор хуьлийла, йохк-эцар хуьлийла, я гӀиттар, я лелар хуьлийла, шадерг, оцу дин чохь вайн цхьа а ца кхеташ хӀума дитина дац, массо а хӀума Къуръан чохь, «Тибянан ликулли шай», боху АллахӀа, массо а хӀума билгалдоккхуш, массо а хӀума билгалдоккхуш доссийна ду ша Къуръан. Оцу Къуръанах хӀара деша, кхунца Ӏамал яр, кхунца цхьаьна дахар, оцу тӀехь далар лойла вайна. Ва ахиру даӀвана анил хьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.